posachedwa apa tikupatsirani zomwe tapeza komanso apolisi apeza pa zigawenga zimene zinagwira ntchito yochotsa moyo wa malemu Victoria Bobe. Zigawengazi zafotokozera monse momwe zinagwirira ntchito imeneyi, ndipotu ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu oonekatu ankhope zabwinobwino, ooneka anthu anthanana oti angathe kudzigwirira ntchito komatu kugwira ntchito yonyasa ngati imeneyi. Ndipo zomvetsa chisoni kuti mmodzi mwa iwo ndi munthu oti anagwirako ntchito ku polisi, komatu polisi yake ya ku Mozambiki. Anthu aku Mozambiki akhala ndi access yobwera kuno ku Malawi kudzagwira ntchito imeneyi. Amalawi kodi mutipo bwanji? Anthu amenewa achite nawo chiyani? Nanga kodi mchitidwe ngati umenewu kuti usadzachitikenso, boma litali ndi anthu amenewa? Taonerani mwatsatanetsatane momwe anthu akufotokozera, m'maso muligwa ngati kuti amakagwira ntchito yochotsa moyo wa chiweto. Tiyeni musaiwale kupanga like, comment komanso subscribe.